Azul. Akemmel tɣuri deg yixef wis 8, tikkelt-agi aḥric wis sin. Ṭṭfen-d iserdasen ifransisen yiwen umjahed aḥerri, keblen-t s leqyud, u wuran-t ad asen-d-yesken anda tteffren imeddukal-is. Ihuzz umjahed aqerruy-is. Amnaɣ anifi yeffɣen di ddra n tmurt-is d tukksa n ddel akked lḥif, ad yezzenz atmaten-is? Ala, ur ten-yeznuz ara. D ayen ur nḍerru. Ala ayagi ur ixeddem wi ḥemmlen tamurt-is. Yegguma ad asen-d-iqir, ɣas ṛwan-as aman n ṣṣabun. Yugi ad asen-d-iqir, ɣas qelɛen-as tuɣmas s tɣumdin. Yugi ad asen-d-iqir, ɣas ttebbin aksum-is s lkullab. Yugi ad asen-d-iqir, ɣas leddin s lmus deg uksum-is leǧyub n lemleḥ. Yettsuɣu i trisiti iẓeddḥen deg-s, ur t-id-yeffiɣ wawal. Amer d timenɣa ara t-nɣen, yebɣa-tt ula d netta. Meqqar ad yifsus fell-as leɛtab. Rnu, seg wass amezwaru mi yeṭṭef adrar, yeẓra ur yettuɣal d amuddir s arraw-is. Amer ur yettwakbel ara deg iɣallen d iḍarren, wamag ad yeɛreḍ ad yerwel, ad ifri i yiman-is di lkaf. Ad iruḥ, awer d-yuɣal meqqar ur igellu s wid-is. Imi d-iɛedda ɣur-s yiwen uḥerki, ad yekkes fell-as sser, yenna-yasen: "Rǧut! Ḥebset akken! Ma s tmeccacin-iw ara testiqel Lezzayer, awer testiqel! Ma s nnif-iw ara teslelli tmurt, awer d-tḍil fell-as tlelli! Ma s yiseɣ-inu ara yezrureg uberkan uqerruy ur nceffu i lxir, awer yezrireg ɣer liser! Awer d-tfuǧ fell-as tfejrit!" Amjahed-a neɣ abayuɛ-agi yefkan mayna iqeblen tamettant n wid-is, semmi-yas akken i ak-yehwa. Meɛna, ili-k deg umkan-is, d kečč i d anezzarfu neɣ i le juge. I d anezzarfu n yiman-ik, tḥekmeḍ ɣef yiman-ik s yiman-ik. Axtir. Ad ten-tawiḍ s ifri, anda teffren yimeddukal-ik ad ten-kfun. Aql-ik d abayuɛ, tzenzeḍ-d atmaten-ik, rnu tbuyɛeḍ i usanǧaq aṛumi. Neɣ ad tuɣaleḍ d tislit, ad tɛebbiḍ ccnaq aṛumi akked uḥerki. War ccek, weɛrent i snat. Rnu, iwura neɣ iḥettem lḥal, ad tferneḍ yiwet seg-sent, bɣu neɣ ur bɣu. Ma tzenzeḍ-d atmaten-ik, sfuɣden-ten, nɣan-ten, kfan-ten. Tbubbeḍ timegraḍ-nsen, tewwiḍ ddnub n warraw-nsen d walag-nsen, u tenziḍ s ṭṭul leɛmer, nzan warraw-ik i dderya u dderya. Ma teddiḍ tislit, tenziḍ daɣen, yenza yiseɣ-ik s teɣzi n leɛmer d win n warraw-ik, warraw n warraw-ik. Waqila, ad nruḥet kan axir ad nxubbet, ad neddu d twacult n yimnaɣen iqburen akked tin yixabiten akken i asen-tsemmam. Yak di tneggura-ya, tezdi-ten terbut, ttseqqin akk ɣur-s, tetten akk seg-s. U ad neǧǧet imaẓiḍen-a, meqqar ur aɣ-ttɛayaren ara. Ur aɣ-ttɛayaren ara. Ay ma ttaken deg yiseɣ, teglam s lhiba d sser, teddam s cclaɣem-nwen d tislatin i lɛesker. Akken meqqar, ad nrebḥet am wakka rebḥen iḥerkiyen yeddan d Fransa. Zegren akk. Zewǧent yessi-sen akken ma llant. Ula d timeɛdurin-nsen isfeɣnunen neɣ isqewqiwen neɣ islegluḍen, ẓuɣrent arrac ihuskin, ifulkin am ineglusen, am lmalayek, ɣer Faffa isheblen icawren msakit, yectaqen taleqqimt tazedgant, acḥal seg-sen yečča lebḥer. Ɣas arraw-nsen ma llan seg-sen wucmiten uqadum, at uxenfur d uɛenfur, neɣ ṭṭnuh ibbuqlen iqeflen di tmusni, uɣen tibannagin, cebḥit am teftilin, mi swant ḍehren waman. Akka meqqar ula d nekni, s at Yahwah, tiderɣalin-nneɣ, ad awint iẓerqaqen ɣer Lmuradiya, ula d tucmitin-nneɣ ad ssulint neɣ ad zewǧent d yineglusen, rnu win i aɣ-d-iɛuyren ad nger sin deg wanzaren-is. Nessen nsinkar. Nesɛa imḥaddan. Yak ntekka. Wissen d nsinkar, ɣas ad yeɣli yiwwas, maca ma iwet ad yekker, ala tukker ara yekker. Aḥeqq ddin qessam. Ur izeddeɣ umeɣnas lmuradiya-nsen, ammer ad as-sersen deg ufus ayeffus aggur n yiṭij, akken yenna Muḥemmed mi as-umren ad yeǧǧ ddin-is akken ad s-rebḥen. Ammer ad as-d-rnun win n tziri deg uzelmaḍ, imi ttarran lxir i uselmad ameɣnas s tɣara-nsen taɛrurant tafuḥant am ccetla-nsen yunzan tin n ubẓiẓ i yettmlen nneɛma i d-ifka uxellaq yesrusu. Aḥeqq ddin qessam, ur izeddeɣ umeɣnas taḥaydarat-nsen. Ur asen-iteddu di lebɣi ammer ad as-sbibben ssiyyat akked ddnub segmi tebda ddunit ar ass-a alamma d azekka, rnu ur indem i wayen yexdem. Ad asen-ibedd ḍedd n ḍḍad-nsen. Ad asen-yili d tiẓẓit taɣect ur nettadir, ur nettali, alamma d ass ideg ara zemmneɣ s umɣar. Win i aɣ-imennan aɛerreb, ad as-nebges i usmuzzeɣ d usexreb. Win i aɣ-yessarmen nnger, ad as-nekker inegrayen. Ɣas yinsan amseglu, ad d-yekker usaɛd ad tt-yeɛmer. Aḥeqq ddin qessam. Ur izeddeɣ umeɣnas leqṣur-nsen imzewqen. At leqṣur, at leqwas d leɛrasi. Ammer ad as-sbibben ihwahat akked leɛrur ibubben iɛruren umi d-tecfa txelqit ar asmi ara tenger. Ɣas ad rnun ad as-seknen ǧahennama deg ddunit. Yak d nutni i la yeqqaren: قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. Bedd-as i uselmad, tefkeḍ-as leqder. Aselmad qrib ad yaweḍ taxḍurt n nnbi. Neɣ ma mačči d tidmiwin-nsen neɣ les idées-nsen i la yettẓu deg wallaɣen inelmaden n taddart-is, ur yuklal acemma. Ass-a, aselmad-nni umi ttadden, sseɣlin-t. Ass-a, aselmad-nni i ttqadaren zik, ɣeḍren-t, qeddren-t. Ass-a, aselmad-nni yellan ttqerriben ɣer Ṛṛasul, sbeɛden-t fell-as. Ass-a, win ḥemmlen ur ittxaṣṣa di kra. Win kerhen ad ijjem taḍsa ula di tirga. Win i tḥubb Ḥlima ad idhen, ad iseqqi. Win tɣucc ad t-yečč d aceɛti, d aleǧman ḥafi. Ameɣnas-nni aselmad, ass-a, ittnekkar-d s uduqqes. Yeɛbed afriwes, yessager terẓeg. Tegget fell-as telǧem. Ijjem tiẓeṭ d lbenna, teɛreq-as teḍsa, yettu azmumeg, yenna mreḥba i unezgum, yenna anṣuf i wussan berriken d wuḍan ɣezzifen. Taggara n uḥric wis sin.